Manipuri Wari Pambi Channel na tabiribo pumnamakpu amuh hana taramnok sari ngasisu mayamgi ngaihak pothana na bagidamak anaubo horror story amakak puduna laksari horror story sige maming Budka nung sinaba horror story sige writer Laisram Arun Singh haujik taminarase mayamgi ngaihak pothana na bagidamak ngasi amuk puduna laksari ba anaubo horror story Budka nung sinaba Matam amada Ananpur kauba khungang amada Sandani kaubi laisabi masa ama lairami Sandani masagi sahi tara nipal suraklabani mahapupokpa mapaibungodo yumgi laitalaira thirana bagidamak sahargi mafam amada thabak suba satki yumaduda mahaki mapapokpa mabokka makoi nidang laizavani makoi gi khungang ado yamna mi kungna taadaba yumlan lana taaba mi su yamna taadaba khungang masa amakakni matam amada makoi gi khungang aduda nong yamna marang kaina taadabadagi ikang thokpa haibado oiki labukta amadi yumgi ingkhol thaba mahi marong pumba ikang na maram oiraduna lepkang kangduna loina sirakle khungang adugi praja khudingmak hakar lauduna yamna wanare sasan amadi mahi maronggi ising dilairadana mising aduna thaknanabagi ising phawwa phangdabadagi yamna awaba haibado yauna wanare khungang adugi ising sanapham oiramba kuhasing loina kangkhre miyamgi damak thamba pukri ama ani leibadusu loina kangbadagi thaknanaba ising thinanaba honabada yamna awaba oinare asuk kwaraba matam asida laibakna thirisu Sandani mahaki amatangairaba mabokto yamna kanna matang aduda amuk nasilakhi sak thongnanaba ising phawba leitabadagi makoigi yumlon kaironabada laptakna tariba yum amani aduda mase manem singda satuna indomcha ising khajikta pibiyo ibok adusu yamna kanna na aduna leire ai ibok to thadoktuna ising chokpa satpasu ngamdre haizarobada ibema nang sana lauge lau lupa lauge lau adubune ising tadi hair kanu haiduna kana amatadagi ising phangma ngamdre upai leitraduna mase manem mandom cha sing aduda kadai degi ising sokpage hangbada makoi gi khola duga naknana leibo umang sing aduda satuna loktagi ising ado soklubani haibadagi upai leitraduna anabo mabokado undoklamduna Sandani makutta sanabul ama paiduna mase manem mandom cha singaduda ising sokpa chatminana na ba hairubada makoidi so ure haiduna amata chatmina si yadrabaduda upai leitraduna umang aduda Sandani leisabi masado mathanta ising sokpa laki mabok anaba amadi isingi maisadagi umang aduda mathanta laklibaduda Sandani masada akiba kai mata faude mahakna umang adugi manung panayamna sangsalakla faubada ising sokpa yaba pukri pat natragana lok turen singba mafam amata su thengnaba ngamdre panayamna sangna umang aduda sangsalakla matungda apikpa kuha oi pukri masa oi na tauba mafam ama ising aruba khara urakwaduda Sandani na mahake awabado laina ubiduna mahaki damak pinabire khanduna ising soklage matagum pukri kuhamana kaduda sangsilakhi mahakna kuhamana kaduda hek sangsilaktuna ising soke torokpa maktuda kadom dagino kadai dagino khanghoudana akanba nungsit ama khangum humjilaktuna uthakdagi una singna mahaki mathakta joy kenduna tarakhi mahaki masada akiba khajikang fawki adubu ising ado soklaga parprab hankrage khanduna ising aduda mahaki sanabul ado thajarakpa matamda ising manung adumaktada ahingba migi sakam manba mamit ado tarau pangladuna mahaki makhong mayada ising manungda taduna leibado ubada mahak swai law khiduna ima haina amuktang lawra i aduga khongpham ani ahum handoglak i anakpada kenduna tariba una singado nungsiladuna khara humjilaktuna mahaki masada amadi pukri aduda joy tarakli Sandani na wakalna munna khanduna
asuk wana umang asida sanglaklaga ising pudana di halaroi khanduna pukri aduda amuk hanna khongkap ani ahum thangjilagtuna haujuk ukhiba saktam adobu asengbara natraga mahakki wakhal na sagat para khanduna amuk hanna yenglakhi handa mukti karimata udre mahakki wakhal na oira male khanduna sandani ado ising ado sanabul maning aduna hanggatlahanda nirak ahumlak haidoklaga ising ado kalli aduga hek thanggalakpa maktada mahakki khong aduda pukri masa adugi manungdagi khut amana mahakki khong duda tap launa yalakhi mahakna karino haina pakatba amaga loinana fat launa leithoktuna yenglakpada pukri masa adugi manungdagi khut amana mahakki makhongda kanna yanduna leiramkhi madu hek ubada sandani pakhatpada henman khiduna ima haina amuktang lawramlaga sanabulado leimaida dom thazakhi aduga mahaksu wan thaduna takre ising manungdagi tamthiraba asibagi thawaina onba nupa adugi but aduna thoraktuna sandani bu yenglami sandani gi inkhalakpa matamgi thothot lauribi ningthiraba mai thongado urubada but nupa do ngaukre sandani bu hatuna I chuptuna mahakki ikhaulang ba kokhallage khanduna lakhiba but ado tasenga sandani adubu hatningba faudre adugumba asibagi thawaina on khiba but nupa ado atai kana natte atopa khul amadagi umang adugi manungda sadan bala khiba pakhang masa amakakni mahakna ising yamna khaurang laktuna ising thirakpada pukri masa ase tengnakhi mahakna ising thaktuna lairingaida nongsa matai manau ani khak chongchelaktuna mahakpu yamna tamthina sathina machet shetuna sakhi asumna mahakki thawaina yamna wana singamdana sikhiba thawaina onkhiba butni numit adudagi hauna pukri masa asida lakpa jangal asigi sa punamak mahakna hatuna makhoigi tagat pa I ado thaktuna jangal asida lairakkhibani asiba thawaigi but asina mahak masagi asengba saktam aduda hanjinduna sandanibu ising khara lauduna mahakki lawaida thaduna laikanari sandanina gyan tarakpa matamda mahakki manakta masak matau fajaraba but nupa adugi thawai aduna onba pakhang masa amagi saktamda leptuna lairami masak matau fajaraba pakhang aduna mahakki manakta leptuna lairambada sandanisu ngakre pakhang masa aduna sandanigi sanabulado sing pikthana haplaba matungda mahakpu umang aduda wari sana mahakki sanabulado pakhang masa aduna pubiduna mahakpu numit khudingi ising sokpa laknanaba hairakpaga loinana sandanibu umang adugi mapan fauba tindorakhi but pakhang adugi mahakki saktam adu urubada sandanisu masada mahuksa amukta oidaba mong amada mahakpu tumlabasu sarabasu mahakki wakhal jingchinba haurakhi numit humni marini lairaba matungda mahakki maboksu nabu fare mabok aduna ibema leisabi masanang na umangda nathanatana ising sokpa hek chatpase fatte mado kodong thiningai ni ibok chatke haina hairabasu sandani na sukya yade mak hekta maksad khi aduga handak marak sandani gi oirakleba maung matau asida mabok to singnaba ama phawraklamni mabok na sandani bu masak matau fajaba mahakki leisabi masa inkhalakpa matam oibaduda koitha thadokpa se pamlamde mahakna laikai gi mase manem mandomcha singai sing sokpa do chatminau ising sokpham aduna kayamuk yamna lapliba yamna thengna halakliba sibu mabukningda singnaduna sandanida chattananaba kayarak hairabasu sumya yadre matau aduda mabok aduna singnaduna nongma sandanigi tunglona inarami mabok aduna umarumda laisinduna karal thaptakna sandanigi tung ilaklammi mamai thangda sandanina umang manung aduda ising sokpagi namada pakhang masa amaga yamna kahena naksinaba mari leinaduna leiramba phibam ado urubada mabok ado yamna pakhat khre masunupi sandani gi adugumba matawado mahakna sukhan khalludabani karigumba mahakki
mapana lagtuna masanupibu hanglarabadi sigumba phibam ase khangkhrabadi mabokpusu masu adubu senadabani haiduna waru khini khanbadagi mahaki masunupi adubu yamna thira ngang sakpaga loinana chai thangduna thonglon senduna fawba mahaku umangda chalhandre nomanini lairaga sandanina asengba tanja yengduna mahak umang adu de senki aduga mawokna mahakku chalhandre haiduna botna onba pakhang masa adu de tamlami bot pakhang ado yamna sawraklamni mahakna mahakki mama ado nongma sumna ising sokpa umang asida lakhi matam aduda nahaki nabokse yamna falamde mahakna umang asida miyoi ani ahum tharaktuna nangi nama adubu tamthina hato hankibani haina lana paudamki madota robada sandanina mabok ado yamna nungsirakhi mahaki mama matau karma laikhidabage haibase mahakna ngasi fawba khangdana lakhibani bot pakhang aduna adumna hairakpaduda sandanina yumna halakaba matungda mabokta yamna sawki mabo aduna mahakko umangda salli haiduna nganglabasu mahakna sinthakta khumlami mabokna mahakku phuge haina khut thangalakpada mabukki khut ado mahakna phaduna inthurami mabokto yamna thina shokle masunupigi adugumba thogolon bebhar aduda mabokto yamna mathwai nungaitre wakhalduna maram oiraduna mahaki mabokto yamna sathina anaba oirakle mabok anaba adubo hanna fawbu yengbidana sandanina mahaki mama hatkibani khanduna mahakna umangda satuna pakhang aduga nungai thokna matam lelami matam aduda sandanigi mapado saharda thabak surubadagi yumda halaklami mahaki mama aduna yamna wana yamna sonna adumna leirambaduda mahak yamna nungairamde mahaki masanupigi maramda hangbada wari singado amat sithadana mahaki mamana tamlamni matam adumaktada sandanigi mapado saukibana mamit ado kori mukngangna makutta chai ama pairaga jangal aduda laklammi jangal aduda fanayamna sangna changlaknaba matungda mahaki masanupi aduna pakhang amaga yenghaidaba phibam amada laiminaramado hek urure madudagi mapado sangman khiduna mayado krak chikladuna kaimata hairamdana yumda halakhi aduga masanupi halakpa wana ngaikhi masanupi aduna yumda halaklabada mapana kaisu haidana mahakku kaushinduna makut makhong ado thaurinu punsille aduga tamthina phurami masangamdana laiba mabok aduna hugalaktuna masubu phuganu haiduna khamdoklamni mapado mathwai nungaitana ngasi ahing sidi kanamata chak chaba yaroi sara hengadabani hairamlaga sauna mahaki marup amagi yumda chatkhe ahing oiraklabada sandani upai laitraduna mahaki nungsinariba pakhang adubu kauduna mahaki mateng pangbiranaba kauduna kaptuna laire madamaduda asibagi thawaina onba hut pakhang adugi manakongda mahakna kauribado tare mahak kudak aduda hing aduda lakle mahakna yum aduda lakpada sandanina kaptuna mahakki ukhoktel amada punduna mahakku phukibagi chaina kholna chaina khangduna ayona heduna leirambado urubada but pakhang aduna mathwai nuaitraduna mahakki pulibusingado loina lokthoklamni adudagi umnamak asigi marudi mahakki maboktuni haina hanki mahakki thawai aduna chandanigi hakchangda changsinkhre adudagi chandani ado sauna hogalakle makoigi sakhumdagi suri ama laururaga mahakki mabok adubo hanjin thang aduna thilami madudagi thorakpa tarakpa I ado mahakna paktha marai aduna leklingai tanja aduda mapa aduna yum aduda hanjilakpaga tam chanaruduna hek ukre mapa ado ungakngakre mahakna chensilaktuna mahakki masanupi aduda sajaina kanba horaklamni mapa aduda amuk onsinduna amuktang ilakpada mapa ado yamna thapna paithoraktuna akanba safu amaga loinana tui masanupigi adugumba pangal ado khallubada mapa ado ngaklamni tasengna masanupi ado but natraga fattaba lai changle haina mahaki wakhalda khankhre khudakta thong ado lonsillamni fattaba lai ado thokpangam khidana naba yumgi sumchit aduna thong aduda kanna ngaksinduna thamlamni aduga ahing aduda sen khiduna
makoigi khungang aduda laiba ahaiba pandit amagi manakta chatkiduna pandit adu puduna yum aduda laklami yum ado hek yawbada pandit aduna khangi mafam aduda fattaba bud pret changduna leire haibase Sandanigi mapaga pandit adugana imung aduda sanglaktuna mahakki mantra solaba ising kharana Sandanida saiba matamda yamna kanna kaplawbugi khonjel thorkpaga loinana nupa amagi khonjelda nakoini busu hatkani haiduna singnaraklamni nanggumba singamdana sikeba asibagi thawaina onba bot nangna aikhoida kari tawjaba ngamgani haujikti ai laukabani haiduna nang nupi macha asigi hakchangdagi thorau natrabadi nangi atama do matam choppagi oina malem pithribi asida amkanna tin kangi mapokta fawu pokpa ngamdananaba tharagani haiduna mase hairaga mahaki asonba mantragi ising khara Sandanigi hakchangda sairakpada mahak yamna kanna sainakol khangbaga loinana kaplauraklamni mahaki thawai ado khudakta Sandanigi hakchangdagi songtharaktuna pakhang masa amagi saktamda leplamni adubu mahaki tamthiraba saktam ado ubada Sandanigi mapadi sauningba amadi akibaga loinana pandit adugi tungda tumina lepli aduga pandit adugi nakongda sonthang mahakase aigi imabu hatpa hattaba butni aigi sanupigi punsibu sumak na manghanbani mahakpo patalokta thabi khro haina sonthang hairakpa maktuda pandit aduna mahakki yamna haisingba mahakki akanba mantra amagi pambaina solaba ising aduna but pakhang adugi hakchang aduda saisenbada mahakki masado mai ngrang sakhalakhi aduga yamna kanna kap laurakhi aduga pandit aduda mahakna laman khumnana ba honarakpadasu pandit adugi haisingba mahakki mantragi pambaina karimata upai lahendana mahakki hakchang ado pot oina sakthektuna bot adugi thawai ado matam chuppagi oina patalokta thakhirami Sandanina gyan tarakabada mahakki mabok leramdre mahakki mabokku masamakki khudna thangna thinduna hatkibani haibase tabada Sandani thajadaba angakpaga loinana o khongna kablaklamni aduga mahakki mama pataw karamna laikhidabage haina mapada hanglakpada Sandanigi mapana asomna khumlakhi nongma nangna sahi mari rom ta ngai ringai aikoi gi labukta namane aikoi ahum thabak suba satpada khanghaudana amubal lil amana chikhibadagi nangi namado laikanaba ngamdana laikhidabani hairakhi mado tabada mahakki mabokta waruramba pumnamak ado yamna thamoi sokpaga loinana ningamlakhide mabokki mafamda mahakku ngakpinanaba hanna haijarakhi mase pumnamak ase fatraba bud pakhang aduga nungsinarubadagi thokhibani haina mahakna matomta yamna waraujakhi mabok leitraba yum amadi hungang aduda mahak leiraroi si leiningdre haiduna mapada yamna kanna haibadagi mapa masa matam chuppagi oina punchi chuppagi oina makoigi hungang ado thadoktuna athapa hungang amada satkre